Masuk mbak, masuk mbak. Ayo mbak, buka jalan mbak. Geber-geber mbak, geber-geber mbak. Ayolah mbak, geber-geber mbak, geber-geberin mbak, geber-geberin mbak. Aduh. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi gue Nizar Motovlog dan gue ditemani si Kadol karena Shichime ini masih belum jadi. Harus belah mesin, kemungkinan besok baru bisa belah mesin. Sekarang kita mau pakai Kadol dulu buat diganti knalpotnya. Knalpotnya gimana? Gue ambil dulu nih knalpotnya. Bawanya gak susah kayaknya. Gimana ini bawanya? Aduh. Jadi si Kadol ini dapat knalpot dari kiriman dari Ekti Racing. Kalian bisa follow Instagramnya @ektiracing. Kita coba gimana pursonnya dan untuk top speednya seperti apa. Oke, semoga cocok di Kadol ya. Karena ini perdana gue pakai knalpot Ninja. Iya, karena gue baru pertama kali punya Ninja kali. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ke bengkel andalan kita di Pak Eko. Tapi gue gak bakal. Aduh, bentar loh. Mungkin gue gak bakal full record. Aduh, udah capek aja nih. Aduh, pinggang gue sakit. Naik Ninja belum cocok. Gimana ini? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Seperti biasa, ketika berkendara jangan lupa berdoa ya. Dan semoga teman-teman juga udah hafal nih doanya, karena doanya juga simpel dan gampang. Dan sudah ada di deskripsi video juga. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Atau kalian juga bisa baca doa Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu doa keluar rumah. Kalau yang doa pertama itu doa untuk naik kendaraan. Oke. Aman. Bismillahirrahmanirrahim. Ini jadi jalannya santai, jadi gue nggak bakal full record karena menurut gue kalau jalannya santai itu nggak seru. Karena jalan pelan itu bukan jalan ninjaku. Aduh. Udah langsung disambut dengan kemacetan. Kalem Kadol. Jangan pakai kebut dulu. Aduh. Karena knalpotmu juga nggak ada suaranya, percuma. Nah ini yang punya air racking mesin Ninja, nanti gue ngetes kesini nih. Nanti kita bakal review air racking mesin Ninjanya. Ownernya namanya Dede Komara kalau nggak salah. Dede Komara apa Komari ya? Intinya namanya Dede dah. Udah WhatsAppan juga, tinggal ngambil motornya pas senggang. Soalnya gue juga masih agak mobat mabit ngurusin Cime juga, belum kelar. Karena sepertinya harus belah mesin juga. Dan ada beberapa part yang harus diganti biar lebih seger. Jadi buat teman-teman yang mau order knalpot Ninjanya bisa follow Instagramnya Ekti Racing atau bisa ke nomor yang tertera di deskripsi video ya. Jadi sebelum order pastikan kalian nonton video ini sampai selesai biar tahu rasanya seperti apa. Oke? Karena treknya masih jauh dan gue juga repot juga ini. Aduh. Di jalan itu harus sabar ya. Harus sabar. Jangan terpancing emosi, melatih kesabaran ya. Nah, tapi biasanya sih gue nggak sabaran sih. Aduh.
Geber-geber dong. Kecongor semua ini. Nah, bacotnya ke muka semua. Untung pakai full face kan. Ayolah, tarung ini. Gila, macetnya parah banget. Mam tuh, kopling, pegel dah. Aduh, mamam dah, pegel. Gue pegel banget, pinggang sakit banget. Bawa knalpot, bawa spare part di tas. Aduh, ini ikutnya konten maksiat nih judulnya nih. Aduh, konten maksiat. Ayo masuk. Ayolah, masukin neng. Oh. Apa gua harus lewat sini juga? Oh. Enggak, gua nggak mau ikut-ikutan jatuh soalnya. Oh. Sayang nih kadol nih, gua mah sayang kadol. Nggak mau lewat tanahan. Sayang bannya udah dicuci. Barbar sekali mbaknya. Aduh mbak, jangan lawan arus, ini lagi macet. Kalau lagi sepi aja lawan arusnya. Masuk mbak. Ayo mbak, buka jalan mbak. Geber mbak. Ayolah mbak, geberin mbak. Aduh, masuk mbak. Kirim mbak. Kenapa helmnya nggak dipakai mbak? Aduh. Misi bang. Aduh, gue nggak ikut-ikutan ke tanah. Gue nggak ikut-ikutan ke tanah dah. Gila. Hampir amsongan. Ternyata nggak bisa masuk ke tengah. Dan macetnya masih jauh. Bukan macet masih jauh sih, masih panjang banget. Gokil nih macetnya nih, gokil. Kita lanjut perjalanan karena tadi habis isi bensin. Aduh, bensin sampai habis karena dari San Mori kemarin habis kebut-kebutan, nggak gue isi lagi. Udah gue isi sih. Isinya full tapi di sini nggak ngefull. Tapi kalau misal ngeceknya pas lagi berhenti dia ngefull. Tapi kalau lagi jalan itu enggak. Kenapa ya? Ada masalah mungkin. Nanti kita betulkan. Ini masih arah ke tempatnya Pak Eko dengan kondisi macet dan gue harus nahan beban spare part di tas. Ada knalpot juga. Aduh, bapaknya lawan arus. Di sini emang buat orang-orang yang suka lawan arus, emang ini jalurnya sih. Ya monggo aja sih, resiko ditanggung sendiri ya kan. Padahal ini sangat berbahaya sekali. Tapi ya masih banyak aja sih yang lawan arus di sini. Gila macetnya sampai sini cuy. Gila, nggak ada space buat napas, macet semua. Sampai ke Pak Eko loh macetnya. Buset. Melatih kesabaran, sabar kendara. Oh jelas. Ini tidak membuatku jadi sabar, malah jadi tambah emosi. Bang, misi bang, gue udah lemes bang.
Aduh, gue pengen cepet-cepet sampai, pengen rebahan. Aduh, aduh, aduh. Oh, misi om. Bentar lagi sampai Pak Eko, bentar lagi sampai. Bismillahirrahmanirrahim. I'm coming, Pak Eko, I'm coming. Dan kebablasan. Oh. Aduh. Gila macetnya. Pak Eko sepertinya baru buka. Aduh. Pinggang gua, ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Perdana si Kadol ketemu Pak Eko dan langsung ganti congor. Aduh. Sponsor by XD Racing buat si Kadol. Jadi ini kenapa perdananya si Kadol. Langsung kita geber ya nanti malam. Kalau gue boleh keluar sama istri. Kalau enggak ya kita gebernya pas weekend sih tetap. XD Racing handmade exhaust with high quality. Kita coba langsung ya. Aduh. Kita kos dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini udah proses pemasangan, tinggal kita nanti tes ride. Cuman masih di setting dulu sama Pak Eko. Jadi Pak Eko udah buka bengkelnya ya. Buat teman-teman yang mau datang silahkan. Hari ini gua pakai Kadol dulu. Besok baru gua bakal bawa si Cime karena kemarin lidah membrannya pecah dan udah dibenerin Pak Eko. Lidah membrannya tinggal pasang dan tinggal pembersihan yang pecahnya. Besok Cime kesini ya Pak Eko ya. Lagi fokus ya. Ini lagi diapain Pak Eko? Stalkip ya? Oke lah siap, pokoknya gue pasrahin ke Pak Eko ya. Gimana Pak Eko, gimana? Mantap, mantap. Pegang Ninja gimana? Tapi nggak kayak Air King mas. Kalau Air King biasanya kan ngangkat, kalau Ninja tengah-tengahnya ngesot ntar. Oh, tengah-tengah ngesot ya? Ya udah. Lebih enak tengahnya. Siap. Jadi sekarang udah pegang dua brand ya, King sama Ninja, pegang Cime sama Kadol juga. Besok kita belah si Kadol. Kadol, si Cime. Gimana Pak Eko? Udah oke? Mantap. Oke ya, berarti tinggal kaki-kaki nih.
Oke, kita lanjut buat perbaikan kaki-kakinya dulu.